tere tulemast Eesti Punase Risti podcasti . mina olen Eerik Rüütel , psühholoog ja Eesti Punase Risti psühholoogilise esmaabi koolitusprogrammi väljatöötaja . meil on külas täna tunnustatud näitleja , saatejuht ja laulja Märt Avandi . tere ! tervist ! tervist ! hea meel , et kutsusite . mul on hea meel ka sinuga tutvuda ja , ja niimoodi korraks võtta see aeg , võib-olla tunnikene , rääkida kriisidest ja , ja kaotustest ja , ja psühholoogiast ja , ja sellest , kuidas kuidas inimene äh, raskel ajal endaga hakkama saab ja üldse eluga mm ? -hmm. kuidas , kuidas sa , kuidas sa seda teemat üldse nagu tunnetad , et , et ku, ku, kas , mis , mis kohal on sinu , sinu elus nagu , nagu kriis , kaotus selline ja psühholoogiline just nagu läbielamine ? no nagu ma arvan , ikkagi suurema osa inimeste jaoks , kes vähegi on ilmas elanud juba mõnda aega , siis see on ikkagi väge, päris tugevalt esil , ta tuleb ja läheb , mõistagi . praegusel hetkel , kui ma siin istun , on see jälle natuke rohkem esil kui , kui varem mingitel perioodidel ja see tegelikult sõltub väga proosalistest asjaoludest , nimelt et ma olen päris palju kodus olnud nüüd viimase mm. kahe-kolme kuu jooksul , sest et erinevatel põhjustel mul praegu teatris proovi ei ole . ja ma naudin seda vabadust , aga ma naudin teatud mm teatud probleemidega seda , nimelt ma ei , ei ole kunagi kannatanud eriti kodus istumist niimoodi liiga pikalt ja seda vabadust ma ei suuda nautida täiel rinnal , kui see kestab liiga kaua . ja see hakkab päris tugevalt mõjutama minu , minu vaimset tervist , sest ma hakkan üle mõtlema , ma hakkan tegelema mingisuguste probleemipundardega , mis tõusevad üles siis , kui sul on aega mõelda . ja , ja seal on väga tugev vastuolu sellega seoses , mida sa alguses nimetasid , nimelt kriisid , sest et . Ja me oleme oma abikaasaga sellest väga palju rääkinud , et , et me oleme sellised , sellised inimesed või õppinud õigemini olema sellised inimesed , kes tulevad kriisidega väga hästi toime , sest et neid kriise on olnud meil lihtsalt perekonnas palju , no mis palju , aga ikkagi päris mitu ja seetõttu me tuleme nii , nii-öelda sõjaajaga suurem su, , suurepäraselt toime , me ise nimetame seda sõjaajaks mm , -hmm. mitte siis , no see on ülekantud tähenduses siis . ja , ja sellised vaikeluperioodid , need on meie jaoks rasked nii minuga kui minu abikaasa jaoks mm . -hmm. ja siin ongi selline kummaline vastuolu minu arvates , et , et , et kõik on hästi mm . -hmm. mul , ma ei oska mitte midagi , mitte ühtegi sõ- su , suurt ja tõesti märkimisväärset probleemi nimetada , mis mind praegu mm -hmm. ka kannaks ja ometi minu vaimse tervise olukord ei, ei , ma julgen väita , et ei ole väga kiita mm . -hmm, mm -hmm ma ei ole nüüd sügavas masenduses , ma tean ka , mis on depressioon ja sinnamaani on mul hulk maad minna . aga ometi seesama vaikielu mõjub mulle mitte väga hästi . ma tulen sellega toime , sest ma olen õppinud tulema toime aastatega . sügis mängib oma rolli muuseas , sügis on väga oluline aspekt selle mm -hmm. juures . see on ilmselt paljude inimeste jaoks , sest et loodus teeb oma töö , see on nagu selline surmaperiood . ja , ja see mõjutab ka minu vaimset tervist päris tugevalt noh , teen trenni , hoian rutiini , see päästab ja aitab väga palju , aga , aga ta siiski mõjutab mm . -hmm. ja , ja , ja , ja kui , kui me oleme olnud kriisides ja selles kõige tugevamas kriisi , kõige suuremas kriisis oma abikaasaga , kaksteist aastat tagasi , kui olid mitu surma järjest tuli meie perekonda , siis , siis me tulime mõnes mõttes paremini toime kui me tuleme , tuleme toime siis , kui kõik on hästi , siin on väga mm -hmm. tugev vastuolu okay, . Okay. praegu sind kuulates mul endale kohe nagu kirgastub see , see mõttekäik , et noh , et , et see nagu sa ütlesid , et praegu teil on selline rahulik aeg mm -hmm. ja rahulikul ajal olemine ja kuidas üldse nagu see toimetamine , see noh , et , et mida , mida, mida , mida me teeme , eks ju , see rutiin hoiab meid justkui mm -hmm. äh, . nagu noh, tö, töös , eks ju mm -hmm. , jah , et , et , et mul lihtsalt , ma olen aastate jooksul ise noh , väga palju nagu just kriisipsühholoogia õppejõuna rääkinud tudengitega sellest ja küsinud inimeste käest kogu aeg seda , et , et kui kaua sa oled elus kunagi olnud täiesti üksinda . tähendab niimoodi , et , et selles mõttes vaata , noh , seesama natukene nagu see nagu , nagu iseendaga koos olemise nagu rahum et , et , et noh , et enamus inimesi hakkavad mõtlema , ütlevad , et noh , et , et jah , kui ma WC-s käin , siis ma olen üksinda , noh mm , -hmm. et , et tegelikult me oleme kogu aeg teistega koos , on ju , ja samas , kui sul on tead nagu läbitud kriisid väga lähedase inimesega koos , siis see ka temaga koosolek on nagu cancel dab tegelikult ära selle , et noh , ma tegelikult ei ole kellegi teisega koos , sest et ta on niivõrd minu inimene mm . -hmm. noh , et , et , et äkki see , ma , ma küsingi seda , noh , et äkki see teie kodune pilt sellest , et noh , et te olete koos , kas ta võib olla võrreldav sellise nagu üksinda olek , olekuga tegelikult mm , -hmm. siis sinu puhul , või , või mitte ? pigem ma arvan , et ei . sellepärast , et need mm -hmm. päris üksi olekud nagu tõesti ka füüsiliselt üksi mm -hmm. olek olgu ta siis kodus või kuskil jalutuskäigul , need on need hetked , mis , mida ma siis alguses kirjeldasin , mis tekitavad tasapisi aja jooksul selliseid probleemipuntraid mis omakorda viitab natukene sellele , et , et järelikult on mingisugused valukehad , mis vajavad tegelemist tegelikult . sest et kui see üksi olek , mida ma tegelikult justkui hindan oma , oma vaimusilmas , ma , ma no armastan üksi olekut , aga jällegi , noh , nagu ikka , kunagi ei ole miski elus mustvalge , et siin on vastuolud , eks . aga , aga kui sa nüüd mõtled üldse oma elu peale , et , et kui palju sa oled olnud täiesti üksi mm -hmm. ja mõtled niimoodi , et , et sa ei suhtle ei ka mm , -hmm. ka , ka interneti teel või mobiili teel või tead , nagu üldse pole interaktsioonit mm -hmm. teiste inimestega ja nagu aja mõttes , kui , kui pikk see periood on olnud ? tegelikult lühike ikkagi jah , võib-olla paar päeva mm -hmm. , võib-olla kaks-kolm päeva , kui sedagi . vähemalt nii palju , kui ma suudan meenutada praegu . ja , ja kui need perioodid on , noh , nad tulevad niimoodi , nagu ma kirjeldasin , et praegu mul on teatrist natukene vabam aeg , mis tähendab , et mm -hmm. kõik hommikupoolikud on , on üksioleku mm -hmm. aeg aga siiski , need on mingisugused , midagi ma ikka vaatan kas telekast või loen või , või , või olen internetis , et selles mõttes , et täiesti vaik elu mm . see -hmm. , sellist öö, olukorda ma ei mäleta , millal oleks viimati olnud . jah , ja ega ma ei teagi , mis sellega . ma võib-olla , ma olen mõelnud jah , viimasel ajal selle peale , et , et võib-olla see ongi mingisugune põgenemine , kui ma öö, ei ei tegele millegagi , et just , et , et ma ei, ei ole lubanud tegelikult seda hetke , kus ma tõesti olen lihtsalt vaikuses . kas ma siis mm , -hmm. kas ma jalutan või , või , või seisan või istun , see ei ole tähtis , aga , aga olen ma tõepoolest ainult iseendaga mm -hmm. ja kui sa niimoodi küsid , eks ole , selle üksinduse kohta , siis on väga võimalik , et ma natukene pelgan seda mm . -hmm. absoluutselt mm -hmm. , sest see on meile kõigile võõras , ma arvan mm . -hmm. et ma ise praegu lihtsalt , mikspärast mul oleks mõte sinna , sinna peale , on siis see , et noh , et mu enda , kui ma vaatan , noh , me oleme kõik oma elus midagi kaotanud , ehk siis me räägimegi psühholoogilisest sellisest traumaatilisest kriisiperioodist mm -hmm. läbi elamisest , leinast äh, , selle kaotusega toimetulekust , et , et mina kunagi ise olen , olen teinud seda , et ma olen teadlikult äh, Läinudki , mul oli noh , võimalus olla , mul oli selline nagu ehituse all olev suvila , kuhu ma sain minna , kus väga palju midagi nagu ei olnud ja ma olin nädal aega mm . -hmm. Ma, ma olin seitse päeva ilma konto , enne seda ma valmistasin ette inimesed , et ma , mind ei ole , et me ei suhtlegi , mul telefon oli väljas ja võib-olla ma kaugelt nägin inimesi , kes kaugelt liikusid , aga ma mitte kellegagi ei suhelnud nädal aega ja see oli selles mõttes huvitav nagu , nagu ja ma ei ole selline . aga mis sinuga juhtus siis ? Ma, ma ei ole selline väga nagu spirituaalne , selles mõttes inimene , kes tead nagu otsib mm -hmm. mingisugust zen'i või midagi sellist . aga mul oli vaja seda sellepärast , et ma tundsin , et see maailma tempo ja need teemad , mis on ümberringi ja mis ka kodust tulevad ja , ja , ja kolleegidelt ja sõpradelt . et see kõik selle kaotuse kontekstis segas ta segas mingisugust uut rahu , mingit uut , tead nagu joont leida , eks ju mm . -hmm. ja toimus see huvitav asi see, see , et , et , et esimesed , noh , see on nagu väga selline võõrutussündroomile sarnane olukord , et esimesed kolm päeva . ja oligi nii , et teine päev , esimene oli , päev oli nagu huvitav , teine päev oli raske , sest ma , ma tahtsin jagada mingeid mõtteid . ma tahtsin jagada mingit kogemust , mingit , midagi , ma nägin midagi kuskil ja ma tahtsin kohe kellegiga rääkida mm -hmm. sellest yes. . ja see pinge , mis teisel päeval kasvas ja kolmandal päeval ta muutus peaaegu väljakannatamatuks mm , -hmm. äh, rauges neljandal päeval , et ma nagu tead , nagu tegin sellise . harjumise ära , just kolmas mm -hmm. päev oli siis nagu murdumise koht , neljandal päeval ma rahunesin , neljas , viies mm , -hmm. kuues oli juba mingi uus elu mm . -hmm. ja siis ma hakkasin mõtlema ka kuuendal , et ma pean nüüd tagasi minema ja see tekitas stressi . Mm -hmm. et tead nagu sa pead nagu tagasi minema nüüd kuhugi , eks ju . noh , et , et see oli huvitav selline kogemus . kuidas see üldises plaanis mõjus sulle ikkagi , sa oled eh, , oled sa seda pärast korra andnud , kas see oli pigem ehm, kogemus , mille üle sa oled rõõmus ja , ja soovitad teistelegi või . ma , ma soovitan seda teistele ja ma ütlengi , et ma , kuna ma ise ei ole väga spirituaalne , ma , ma ei taha seda liita sellise mingisuguse eneseotsinguga üldse , et selle mm -hmm. lihtsalt , tee mis tahad mm , -hmm. eks ju , aga lihtsalt , et mitte inimestega suhelda , see on selline . Ja ma arvan , et see ongi see , et ma arvan , et , et meil enamus inimestel ei ole seda võimalust isegi võib-olla elus , võib-olla elutempo , töö , pereelu , ei võimalda seda seda üldse noh , et mm -hmm. mis metsas sinu pere , ütleme abikaasa ütleb , et kuhu sa nüüd lähed . väga keeruline , jah , see on . et aga see , see kaotus minu elus oli täpselt selline , kus ma otsustasin , ma pean seda tegema ja , ja see oli teiste arvelt mm -hmm. , kindlasti on teiste arvelt ka . aga , aga jah , see oli vajalik ja. tol hetkel . ma olen teinud selliseid öö, metsaminekuid ma olen paar korda seda teinud oma elus , mitte nädal aega , sest et just täpselt proosalistel põhjustel lihtsalt elu vajab elamist ja ma ei ole saanud seda endale lubada . aga kolmeks-neljaks päevaks ma olen niimoodi läinud metsa ja üürinud ühe RMK majakese , teinud seal , kütnud ahju ja teinud sauna ja olnud ise ise üksinda ? täitsa üksinda jah , täitsa üksinda küll , aga hakanud kohe kirjutama midagi mm , -hmm. selles mõttes mm -hmm. <laughs> jah , hakanud kirjutama ja väga äh, , väga viljakalt kirjutama tegelikult , jah . nii et äh, mul see mõlgutus on äh, peas olnud nüüd ka , sest et praegu , nagu ma ütlesin , on vabam aeg ja seda võiks tegelikult täitsa korrata . aga ma olen natuke , just nimelt nagu ma äh, varem juba mainisin , ma natukene pelgan seda , sest et , et nüüd äh, . Äh, see aeg , mida ma praegu läbin , see periood on niikuinii nii selline päris suurte muutuste aeg , sellepärast et minu sõltuvusest on nüüd möödas peaaegu aasta ja see protsess on käimas . et noh , sõltuvus on alati millegi tuimestamine , millegi tuhmistamine , mille , millegi vaka all hoidmine , aga ega ta sealt , ega ta ära ei kao , eks ole mm , -hmm. nagu me teame , see tähendab seda , et , et kõik need asjad , mida ma olen hoidnud aastate kaupa , tegelikult surunud alla , tulevad nüüd tasapisi ülesse . Mm -hmm. ja ma natukene kardan seda tegelikult , kui aus olla mm -hmm. jah kardan nendega tegelemist aga nendega tuleb tegeleda selles selles olen ma aina enam kindel sest et noh teistmoodi enam ei saa mm -hmm. ja ma olen sellel mul on selle üle hea meel aga nagu ma ütlesin ma natuke kardan sellepärast mm -hmm. et ma ei ole sellises olukorras varem olnud või noh aastaid olnud ma olen lihtsalt tuimestunud kogu aeg ennast kas me räägime sõltuvusest pisut ? räägime muidugi . sest mm -hmm. ma ise , ma olen töötanud , minu esimene psühholoogiline , kliinilise psühholoogi töö oligi tegelikult sõltuvusravipatsientidega mm . -hmm. ma olin e Lääne-Tallinna Keskhaigla metatoona asendusravikeskuse kliiniline psühholoog mm -hmm. ja , ja pärast siis Tallinna laste turvakeskuse psühholoog , kus oligi sõltuvushäiretega noored ja , ja , ja täiskasvanud ja kogu see teema . ja ma isegi alustasin oma doktoritööd , kont- , see te teema fookus oligi sõltuvus mm -hmm. ja mingid uued mudelid sõ ja ma olen selles mõttes selle kohta kirjutanud ka mitmeid artikleid ja üldse olnud isegi mingisuguse eluetapil positsioneerinud ennast kui sõltuvusraviga tegelevat inimest mm . -hmm. et selles mõttes see teema on mulle nagu huvitav ja tuttav . mulle , mul on tunne , et meil on kõigil mingid sõltuvused . ma usun ka , kindlasti on Ke . ma , võib-olla mitte päris kõigil , võib-olla Dalai-laamal mm -hmm. ei ole , eks . äkki , aga mina ka tea . me ei tea , eks . ma mõtlen et , et tõeliselt suured meie hulgast võib-olla suudavad mm -hmm. kuidagi niimoodi eksisteer ühtegi pahet , ühtegi sõltuvust mm , -hmm. aga üldiselt ilmselt on . see on just huvitav , mispärast ma ütlen , et meil kõigil on midagi , sest et ma just sellesse valdkonnasse sisse minnes kahe tuhande aastate keskel ma just väga palju lugesin kirjandust tol hetkel ja kirjandus all ma mõtlen siis teaduslikku tööd ja ma nägin töid ja ma nägin seda , et ja sellest räägiti noh , üks-ühele niimoodi , et tegelikult sõltuv noh , bioloogiline sõltuvusmehhanism ajus , noh , kuidas me , sa , sa kindlasti oled ka seda uurinud , et mis puudutab just seda , seda, seda , seda limbilist mõnu keskust ja , ja nii edasi , et need on tegelikult kõik omavahel seotud , selles mõttes , et , et kas ta siis on alkohol , sport kokaiin mm -hmm. või kohv mm -hmm. või hommikusaiakene mm , -hmm. et ta tegelikult aktiveerib samasuguse sama teekonna mm . -hmm. ja meil on kõigil seda vaja , noh mm , -hmm. inimesed ütlevad küll , et mul on vaja kohvi , et ennast startida mm . -hmm. aga seal ei ole mitte ainult see kofeiin , seal on mingisugune rutiinid , et mm -hmm. nagu mingisugune protsess yeah. ka , et mul ei ole , et see , kui mul mm -hmm. seda nagu tegevust ei ole läbi käinud , et , et mm , -hmm. et siis mul on raske mm . -hmm. et kuidas , kuidas sina leidsid endale sobivad sõltuvused ? Nad no, selles mõttes aktsepteeritud sõltuvused . või siis mitte , sest vaata no. , noh , see ongi , see ongi selline , see on , on olemas selline nagu self-medication või eneseravi hüpotees , et , et tegelikult inimesed iseenda probleemidega , nende sama kaotustega , raskustega , mis iganes elu meile viskab , toimetuleku käigus me katsetame erinevaid , tead , nagu eksisteerimise viise mm . -hmm. et mõni võtabki õhtul ühe veini , veinibokaali , mõne jaoks on see , ongi kohvi , mõne jaoks on see pidev rutiinne trenn mm -hmm. ja mõne jaoks on väga levinud on tegelikult ju kanep , eks ju , mis selle üle maailma vaikselt saab nagu kogu aeg legaliseeritud , sellel teemal on mm -hmm. väga palju nagu poleemikat mm -hmm. . noh , ja teisi selliseid ka justkui hetkel legaalsed meelemürk , eks ju , noh , et , et kuidas see sinu teekond iseenda teemade tead nagu balansseerimise või toimetulekuga nagu on läinud just nagu nende sõltuvustega seoses mm ? -hmm. mida , mida sa oled katsetanud või proovinud või läbi elanud ? ma , no praegusel perioodil juba juba pikemat aega , noh , sporti ma teen küll nüüd pidevalt , rutiinselt ja juba aastaid . nüüd viimane aasta siis regulaarsemalt kui kunagi varem ja see hoiab mind ilusasti vee pinnal . ma jooksen , praegusel hetkel ma käin näiteks rühmatrennides mm -hmm. jõusaalis ja lihtsalt vahelduse mõttes . olgu ta ükskõik , milline spordiala peas , et ta on . selles mõttes , et see rutiin on tähtis ja sel ja , ja , ja see füüsiline tegevus iseenesest on tähtis , ükskõik , mis ta on siis aga noh , ma olen alkohoolik ja kokaiinisõltlane , eks mm . -hmm. ja suitsetaja olen ma ka ja ma olen praegu ka suitsetaja veel , sellest ma ei ole suutnud ja ei ole tahtnudki loobuda , sest et aega on , aega , aega on . mis puudutab sellist balansseerimist , siis see mul ei ole ikka sugugi , sugugi välja tulnud . kui sa niimoodi küsid , et , et mis on see , et kuidas ma jõudsin kas alkoholini või kokaiinini ? jaa . no need tulevad kergesti kätte , kui sa kui sa oled teatavas seisundis , kus sa oled vastuvõtlik ja aldis sellele , eks ole mm , -hmm. et , et kas need tulid peale kao- , neid samu kaotusi ? no alkoholism tegelikult võttis ikkagi ilmet juba varem . ja , ja aina süvenev , noh , nagu sa tead , sõltuvusspetsialistina , et , et sõltuvus on selline saatanlik nähtus , et , et ta keerab su ümber sõrme järjekindlalt , aga aeglaselt niimoodi , et vaata selle , selles ongi see saatanlikkus , et sa ei pane tähele enne , kui sul on juba kah kehvasti asja lood , eks . aga millal ta , mil , millal ta no , alustame sealt algusest mm , -hmm. et kus kohas , vaata , see ongi see , et kas see oli juba kooliajal mm , -hmm. kas see oli lavakaajal või kuskohast või kus , kas äkki see on kellegi , vaata , ma toon näite , et noh , et väga populaarne oli selline üheksakümnendatel aastatel see , et , et , et suitsupausid mm . -hmm. eks ju , et noh , et kuskohast mm -hmm. see sigareti nagu mm -hmm. lembus tuli , et sa et tegid seda sest et selle sõltuvusaldis olen ma väga tugevalt . seda ma olen, olen oma elus korduvalt tõdenud ja , ja seda on tõestatud väga palju kordi . ja see suitsetamine algas lava , lavakunstikoolist , sest et siis suitsetasid seal väga palju ja see oli selline sotsiaalne tegevus . ja mulle hakkas see kohe meeldima , aga ta hakkas , vaata , suits alguses hakkab ka pähe . ja vot see aspekt mulle ikkagi istus ka . mulle kõikvõimalikud meelemürgid tegelikult väga-väga meeldivad . ja väga meeldivad , mm -hmm, mm -hmm. mulle meeldivad kõik need tunded . nii ergutite kui rahustite kui kõikide <laughs> . super <laughs> . anna ainult mm -hmm. kätte . ja , ja mulle hakkab see kohe meeldima mm . -hmm, mm -hmm. ja kui sa oled veel oma elus sellises etapis , kus sul on väga-väga raske endaga toime tulla , siis seda altim sa seda kõike proovima oled . suitsetamine algas lavaka ajal ja see hakkas kohe külge , selles mõttes , et nii kui ma esimesed kaks-kolm suitsu ära proovisin mm , -hmm. nii oli üsna selge , endale teadvustamata , et see mulle ka külge jääb ja on siiamaani jäänud mm . -hmm ma arvan , et see , see ka lõpeb üks hetk , aga anname sellele aega natukene . mis puudutab alkoholi , siis see mul , ma seda ma mäletan ka , et , et tegelikult juba kooliajal , kui viieteist-kuueteistaastaselt neid asju proovitakse , mõni varem , mõni hiljem , aga see tunne meeldis mulle ka kohe mm . -hmm. ja ma isegi mäletan seda viieteist-aastasena , et noore poisina ma ei , ma ei osanud sellele anda sellist tähendust , et mis , mis oleks mind ettevaatlik , ettevaatlikkusele sundinud ah, . aga mulle väga meeldis see purjus mm -hmm. tunne . ma küsin kohe vaadake , see on see , et on , on uurimusi selle kohta , et kuidas alkohol erinevate tead nagu geenikomplektidega inimestega mm -hmm. tegelikult mõjub erinevalt mm . -hmm. et , et kui , kui kaua ta viibib täitsa sellises eufoorilises faasis , noh , et , et seal esimene faas alkoholijoomi tead nagu tarvitamises , sa tead väga hästi , no, et jah. on siis , on see , et kui pikk on see mõnu periood , sest et vaata mingi hetk hakkab töötama kui depress Ja siis, ja. ja siis on ta depressant ja siis on huvitav see , et , et vaata , see on see , see on see , see on see paradoks , et , et , et depressiivses faasis tuleb välja ka nende inimtüüpide erisus ka , et on , vaata , mõned muutuvad agressiivseks . ja siis on see teis, teine faas uh -huh. , alguses on nagu lõbus ja uh -huh. pärast ma olen kõigele vihane uh , -huh. eks ju , et võtame korraga sinu need faasid läbi uh , -huh. et , et ja kui , kui pikalt sul on see mõnuv faas näiteks alkoholiga e, ? alguses oli see ikkagi väga pikalt e, . alguses oli väga pikalt see päris de depressiivne faas , mis hakkas aina rohkem võimust võtma e, see oli alles kolmekümnendates eluaastates . ja , ja nii , et , et see , see eufooria ja rõõmu faas ja , ja pidude nautimine , see mm -hmm, kestis mm -hmm. kaua . ja eks ta , eks ta tasapisi võttis võimust , et see ei tähendanud , et ma viieteist aastat esimest korda proovisin ja kohe jäin alkoholisõltuvusse mm , -hmm. seda mitte ei ei seda seda sugugi mitte aga ta mulle meeldis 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 lavaka ajal oli seda joomist juba ikkagi rohkem mm -hmm. ja ja pärast lavakat aina rohkem aina rohkem ja siis see alkoholist mõnu tunne ikkagi tegelikult äh, sütitas seda alkoholismi teket veel rohkem ja esimesed märgid et et see asi hakkab tasapisi oma teist tumedamat külge ette keerama , ilmnesid alles kuskil kahekümnendate eluaastate lõpus , kui tõesti purjus peaga ma muutusin , kas just , mitte , ma agressiivseks pole kunagi muutunud . ma ei ole kellegagi kakelnud , ma ei ole kedagi löönud purjus peaga . aga , aga selliseks tigedaks , õelaks mm -hmm. , see alles hakkasid ilmed võtma need sellised Mm -hmm. sündmused alles kahekümnendate elu aastate lõpus , kolmekümnendatel see kõik süvenes , sest et ma olin kolmkümmend kui kolmkümmend üks , kui Albert suri mm . -hmm. ja siis see muidugi läks niimoodi mürinal järsult kõige äh, tugevamaks kõik , siis tuli sinna juurde kokaiin ja , ja siis need hakkasid tekkima mäluaugud unes kõndimised , mäluaugud juba aina aina varasemas joobestaadiumis , eks mm -hmm. ole . ja siis õeluse kurjus aina süvenes , süvenes , süvenes ja , ja ka lihtsalt sellest asjast ei olnud enam mõnu . aga see võttis tohutu pika perioodi mm , -hmm. enne kui , enne kui ma hakkasin aru saama , et , et sellega on päris , päris pahasti mm . -hmm. keda kõige rohkem need sinu need sellised ongi sinu see, see sõltuvuskäitumine ja selline käitumine , mis sellega kaasnes mm. , mõjutasid kõige rohkem , kas ta on kodus või kolleege või , või kus , kus seda näha oli , sest vaata üldsus ju tegelikult seda mm. noh . Ei, ei näinud jah , ja. sest et nii palju , vaata alkohoolik oskab , üldse sõltlane oskab suurepäraselt varjata , ta on ikkagi varjamise meistriklass on mm. see , mida sõltlane suudab õppida selle sõltuvuse käigus . ja minu kodune ikkagi ja , ja minu abikaasa eelkõige , minu abikaasa ütleb siiamaani , et , et kui ma tulen õuest tuppa , ütleb , et ta aeg-ajalt tunneb minul alkoholilõhna , sest et selle värske õhuga koos ta tunneb seda alkoholi haisust , et ta on nii valvel endiselt veel . see on nagu posttraumaatiline stress . täpselt ja , et see on no. , aastaid on möödas sellest , aga ometi on see veel kohal ja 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 noh see on ikka veel niimoodi et minu abikaasa seda sai ikka kõige rohkem tunda muidugi mm -hmm, mm -hmm. ja ja tänu temale eelkõige mm -hmm. ja tänu oma kasvavatele lastele kes hakkasid noh minu poeg Herman hakkas seda ka tajuma mm -hmm. ta oli juba selles eas kus purupurjusissi hakkas ta te, hakkas teda tema olekut ja käitumist mõjutama mm -hmm ja , ja siis oli mul selline noh , selline piir tuli ette , et, et , et ma mõtlesin , et , et see nii see kesta ei saa . ja noh , see enesele teadvustamine , et sul on probleem , et mul , et mul on probleem . see tuli ehk juba varem , aga mitte sellisel määral , et ma oleksin arvanud , et ma peaksin lõpetama või mm , -hmm. või vaata , vaata sõltlane ise arvab ju ka kuni lõpuni välja , et ma saan ise hakkama . see on kontrolli all . pidevalt teadlased no, . kokaiiniga oli eriti , et , et homme mm -hmm. , homsest mm -hmm. alustusest , täna veel selle grammi ma tõmban veel ära , aga homme ja. . jah . räägime kokainist natukene , et , et ma saan aru , et , et praegu sinu jutu järgi ta tuli siis peale kõige suuremat kaotust su elus . jah , siis ta tuli , vaata kui ma selle sees olin või kümme aastat ta kestis , noh , kümme , üle kümne natuke , aga e, selle sees olles ma ei osanud e, näha tegelikult seda seost , nii kummaline kui see ka pole ma ei osanud näo- näha seda seost oma oma elusündm- traagiliste elusündmuste juur- näol ja ja selle kokaiini seost kummalisel kombel ma alles sõltuvusest vabanedes tõi kopp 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 eh, hakkasin ma nägema et tegelikult see on ju as- asjad on väga väga mustvalges ja loogilises seoses sellepärast et kokaiin oma mida ta tekitab kiire eufooria rõõmutunde ja, ja . kõik no, on korras . ja kõik on korras , just nimelt , vot see ongi see . vot , vot , vot siin peabki jätku räägima nagu võib-olla mm -hmm. tava , tavakuulaja ei tea ka nagu . mis on ekstasi , amfetamiini ja kokaiini erisus , eks ju , et , et , et kuidas vot see noh , et , et mm , -hmm. et , et üld , üldteadmine just kliinilises praktikas ongi see , et kokaiin , mispärast on kõige kallim , kõige ohtlikum mm -hmm. on just see , et ta tekitab sellise mõnusa normaalse tunne . et kõik on korras mm -hmm. ja kõik on kontrolli all . täpselt selline pseudoreal , pseudoreaalsus . mul läks ikka tükk aega , aega , mitu aastat aega sellega . et aru saada , et see kokaiinipilves Märt , kes ma arvasin , et on , on , ongi see , kes ma olen . et mul läks mitu aastat aega , mul on juba päris tugevas sõltuvuses , kui ma hakkasin aru saama , et see tegelikult ei ole mina . <sus> et see on natuke nihkes mina . okei okay, , vot , vot , vot . väga tugevuse , tegelikult aina rohkem tugevus nihkes , kui ma oleksin alguses arvanud , sest et need kokaiini nendes algusaegadel ma olin , noh , ma olin tõesti kerge saak , sest et ma olin omadega päris läbi ja päris ja. katki . ja , ja siis , kui sa saad , tõmmates selle triibu , sa saad kümne sekundiga , tuhh , on kõik hästi , kõik on korras mm. . siis no kuule , mida saad paremat tahta , siis ja. loomulikult sa jääd sinna kütkesse ja väga kergesti ja kiiresti ja kui see, mõne aasta jooksul , kui ma hakkasin kuidagi tajuma see , kui see sõltuvus võttis aina rohkem mind oma haardesse , ma hakkasin tajuma seda , et , et kuramus , see ei ole mina , kes , kes selles kokaiinipilves on , ma tunnen ennast hästi , aga , aga see on mingisugune nihkes reaalsus . ja , ja teised inimesed tegelikult panevad seda aina rohkem tähele hmm. . Nad panevad seda tähele , nad ei oska sellele võib-olla nime anda , kes , kes ei ole sõltuvustega kokku puutunud ja. või narkootikumidega kokku puutunud , aga ma ärkasin aina rohkem inimeste reaktsioonis enda puhul , et nad uuri- , nagu uurivad mind mm , -hmm. mitte minu silmi , mitte pupille , mitte nagu füüsiliselt . vaid et midagi , et midagi on valesti , midagi on nihkes natuke , midagi väreleb mm . -hmm. no kõige selline , kõige tugevam näide oli see , et , et ma äh, , minu naljad äh, seltskonnas muutusid kummaliseks . ma panin mm -hmm. üle kokaiinipilves inimene paneb , paneb üle , ta, rea, ta reageerib üle . nagu midagi kompenseerib ka nagu jah . jah , jah , niimoodi ja , ja , ja muutus nüüd labaseks . tasa- ja muuseas , mida , mida aeg edasi nagu ikkagi , nagu ka alkohol muudab mm -hmm. sind tasapisi , see , see tume külg keerab ja. ette ennast , eks . kokaiinil on sama asi , et see mõnu , mõnu hetk muutub aina lühemaks ja siis see , see selline kramplikkus ja närvilisus mm , -hmm. see muutub aina pikemaks ja tuleb aina kiiremini kätte . ja selles faasis äh, sa hakkad taipama , et , et sa oled päris paras ahervare tegelikult ja no. , ja päris , päris inetu versioon iseendas , selline mm, . kui , kui keegi inimestest mm -hmm. praegu kuulab meid ja , ja ütleb , et okei , mul on ka tegelikult väga suured kaotused elus olnud mm , -hmm. praegu just näiteks yeah. , et , et noh , et . vaata inimene äh, alati otsib eneseabi äh, , läheb psühholoogi mm -hmm. juurde , tead nagu to- , selle kaotuse kõige valusamal hetkel , mis yeah. ongi selline tead , emotsionaalne väljaelamise faas , eks ju kriisis . et kus ma , ma tunnen , et , et ma olen augus ja mitte mm -hmm. kunagi midagi ei muutu ja mul on vaja nagu sellest august välja tulekuks mingisugust äh, tuge , kas peitmist , tead nagu ongi alkoholid mm -hmm. , narkootikumid või , või siis sport või et , et kui nüüd inimene praegu kuulab meid , ütleb , et oh , et aga miks mitte tõesti proovida äkki kokaiini , aini, et, et ta ju , ta ju katab , katab selle ära . mis ma nüüd ütlen ? mis , mis , mis me ütleme talle praegu ? no kõigepealt muidugi esimese hooga mitte mingil juhul , sellepärast et see pikemas perspektiivis teeb asja kindlasti halvemaks , see , seal ei ole mitte mingisugust kahtlust , see on mustvalge ja mitte , seal ei ole mingit varianti ka no, . mis asi , mis asi on hullem , mis asi see on ? sellepärast , et narkosõltuvus , esiteks probleem ei kao ära , see on number üks , see sinu probleem ei kao ära ta läheb korraks liiva alla peitu , kui sa seda narkootikumi , olgu ta siis kokaiin , tarbid ja sa lükkad selle krahhi või , või siis selle , mitte krahhi , vaid selle probleemiga tegele- , tegelemise , sa lüh- , lihtsalt lükkad edasi , aga sinna juurde tuleb narkosõltuvus , mis on , see on õudne . see , see on päris kole . mida sügavamale sa ennast tõmbad , seda , seda seda hirmsamaks läheb elu , just nimelt hirmsamaks . leia mulle mingisugune hir kõige hirmsam tead nagu moment või korduv mm -hmm. hirmus moment selles mm -hmm. protsessis , kus sa tegelikult mm -hmm. hakkasid tundma , et ma pean midagi. selle kokaiiniga midagi nagu ette võtma . esiteks , sa , tähendab , sa oled selle aine ori ja kui see esimene , esimest korda see mõte tuleb mina ei kontrolli seda olukorda , vaid see aine kontrollib mind , see orjuse teadvustamine mm , -hmm. see on päris , no tekib kabuhirm . sellepärast , et , et noh , see on nagu inimene , kes on väikeses ruumis ja uks on lukus ja ilmselt keegi ei tulegi . no tähendab , ei tulegi mm , -hmm. keegi ei tee seda mm -hmm. ust lahti , mitte keegi . ja, ja mul ei ole ka võtit ja siis sa oledki seal sees , sa oledki , see on selline vangikongi metafoor on tä väga täpne selles . ja siis sa eirad seda mõtet , üritad , sa saad jälle , oh , saan hakkama küll , sest et kaks-kolm päeva pole tõmmanud . saab üle , kuni järgmise korrani see kabuhirm tuleb tagasi ja niimoodi see nõiaring käib aastaid mm -hmm. ja siis siis võib juhtuda see , et , et , et seal tekivad juba väga tugevad vaimse tervise probleemid , sellepärast et kui sa elad pidevas hirmus oma , oma elu ja tervise pärast , sest et see on täiesti tõsine ja , ja , ja ka põhjendatud hirm , sest et inimesi kokaiinisurma , kokaiinisurmasid on , eks . siis tekivad sinna juurde juba depressioon tihtipeale , eks ole , tugev masendus või depressioon või ärevushäired mm . -hmm. ja ühesõnaga sa ei tule oma eluga enam , enam toime ja kui ja kui sa seda , mida rohkem edasi lük, lükkad , seda tugevamalt tulevad äh, ka lihtsalt füüsilised terviseprobleemid , sellepärast et mu süda hakkas rütmist välja peksma mm -hmm. rü . ja , ja , ja pulss tõusis kohutavalt , sest et mul need kogused . mis , mis hetkedel eks... sa seda tundsid , just seda nagu seda füüsilist, füüsilist pool siis kui, . siis , kui kas , kas ta oli mingisuguse , noh , see ongi perioodiliselt , mõned , mõned , mõned inimesed hakkavad üles öösel , siis on tasemel magada , mõned on see hommikul , mõned on see õhtul , mõned ja. on selle päeval , millal see sul oli ? reeglina õhtuti , aga sellepärast , et tähendab , kui , kui ma olin ikkagi oma , oma kõige halvematel hetkedel , ma olen tõmmanud päeva jooksul ära neli grammi kokaiini okay. , sa tead , mis kogus see on ? ma ei tea tegelikult seda . okei , see on , see on väga-väga suur kogus . ja , ja see on , ütleme kef. , kui oli puhtam , siis kolm , sest et rohkem ei läinud sisse , jah . ja samas see kokaiinipohmell , mis seisneb sellises kohutavas närvilisuses ja kramplikkuses ja sa tahad küntega seina kraapida , sest et sa ei saa , suuda olla , selle sa võtad alla unerohtudega või rahustitega mm . -hmm jaa ja . ma tegin seda ka , tõmbasin ta unerohtudega alla , lõpuks juba ütlen kolm tabletti korraga näiteks raks mm , -hmm. siis ta tõmbab nagu su rahulikuks , siis sa tunned , et oo oh, polegi nii väga hullu ja hakkad otsast pihta , ehk peale. siis paned erguti rahusti , erguti rahusti , erguti mm -hmm. rahusti . ja siis see lõpuks päädib sellise seisundiga , kus sa o, o, lihtsalt nagu värised , oled oma , oma kodus üksinda , sest et ma ikkagi leidsin need hetked , millal ma saaks olla üksinda või teised juba mm -hmm. magasid . või siis olid ma . Tallinnas , ühesõnaga , kui sa oled üksinda reeglina , ma üld- , üld- tegin ikkagi , kui ma olin üksi ja siis sa mõtled , et , et huvitav , et kas see süda nüüd peab vastu või ei pea , on ju , siis mm -hmm. tekib surmahirm , jah . tekib surmahirm ja , ja neid perioode või neid hetki tuli aina rohkem mm , -hmm. see käis , see , see lõpufaas nii , nüüd ma nimetan seda ise lõpufaasiks , viimased kaks-kolm kuud , enne kui ma abi otsisin ja õnneks sain , jumal tänatud mm . -hmm. Need olid päris jubedad , sest et need , need hetked , kus ma seal niimoodi värisesin , eks ole , et ei tea , huvitav , kas nüüd kohe süda ütleb üles või ei ütle , kas ma pean vastu või ei pea , neid tekkis aina rohkem , neid oli kümneid kas , kas sa tundsid , vaata nüüd , kui me vaatame seda nagu üldtoimeliku pilti , eks ju , et jah mm -hmm. äh, , et sul elus on olnud , eks ju äh, , nikotiin , alkohol , kokaiin , noh , noh, rahustid , mingit kogu see nagu väga palju erinevaid sellist mm -hmm. nagu a, a, ütleme , lisaainete tarvitamist iseenda balansseerimiseks mingitel perioodidel ja mm , -hmm. ja loomulikult me mõistame neid , neid kaotusi , mis on olnud elus mm . -hmm. et kas sa tundsid , et ühesõnaga , sa rääkisid , oled rääkinud oma , oma spordist , eks ju , sellest mm -hmm. jooksmisrutiinist . et kas , kas need äh, alko ja narkoteemad on kuidagi parasiteerinud sinu spordiga tegelemist ka , noh , et , et sa selle ajal , kui sa oled tarvitasid rohkem kokaiini mm -hmm. , sa tegelikult sporti ei , ei ja, tee . ja , et see tegelikult jah , see on ka üks aspekt , et su elu jääb mõnes mõttes seima, seisma , mida sügavamal sõltuvuses sa oled , seda , seda vähem sa suudad tegeleda kõige , kõige ümbritsevaga . ja sellega , mida sa oled senimaani armastanud , see kõik , see kõik taandub , muutub kõik . Läheb kõik tagaplaanile , et noh , ütleme , et mängusõltlane on su , suudab maha müüa ka oma vanaema maja , eks ole , kui on asjad juba seal , sealmaal mm . -hmm. kuigi ta armastab oma vanaema väga . samamoodi on selle ükskõik millise sõltlasega , kui see on , sõltuvus on väga tugev ja sügav mm , -hmm. siis ta tegelikult on võimeline ikkagi päris koledateks asjadeks . ma ei , ma ei jõudnud sinnamaani , et , et ma oleks oma pere eelarve kallale läinud , selles mm -hmm. mõttes , et , et mu pere toimetulek oli veel ikkagi olemas , kuigi mööndustega . Okay. kogu aeg oli raha häda , kuigi ma ei teeninud kehvasti , ma jõuan kohe sinnamaani ka , mis sa küsisid . ja kõik , kogu elu kannatab ja mi, mida sügavamale lähed , seda rohkem see kannatab mm , -hmm. sa muutud eraklikuks , sest et sa ei suuda muule enam keskenduda kui ainult oma sõltuvusele ja sellele hetkele , millal sa järgmine kord juba saad . kas , kui palju sa saad , kas sul on raha ja , ja sinu sinu elu kannatab aina rohkem ja , ja sa ei suuda sinna mitte midagi parata mm , -hmm. et see niimoodi on ja muuhulgas ka sport , sest sport oli veel isegi üks tühisemaid tegureid , mis kannatas okay. . Või... ja ma tõesti , ma olen tegelenud triatloniga juba seitse aastat mm . -hmm ja siis , kui need perioodid , sügavamad perioodid tulid , nad käib ka lainetena mm , -hmm. kuni siis lõpuks oli see kõige sügavam . siis kõik muu taandub mm -hmm. ja läheb ta, taha , tahaplaanile , sa võtad mm -hmm. jälle ennast mingiks hetkeks kokku . kümne aasta jooksul kõige pikem periood , kus ma olin puhas , oli kuu aega ja see oli väga tugeva tahtejõu eh, kokkuvõtt , või noh mm -hmm. , tugev tahtejõumäng . ja see oli maksimum , mis ma suutsin ja , ja siis , siis jälle , et läheb elu ilusamaks , siis tulevad nagu , tuleb elu tagasi mm -hmm. kuni järgmise hetkeni , kus sa siis teed selle tegelikult tasa selle kuu aega hiljem . et sa oled tub- , ma olen tubli olnud küll juba , eks mm . -hmm. see on ka see , enne see premeerimine mm . -hmm. täpselt . Ma, ma väärin seda . ma väärin seda ja, , jaa , jaa . ja siis sport loomulikult jäi tagaplaanile aina rohkem , aina rohkem . aasta tagasi ma nägin väga kehv välja . noh , ikkagi väga kehv mm -hmm. ja ja seda ütlesid paljud tuttavad sõbrad ka , kes nägid mind , et ma nägin kehv välja ja ja televiisori vahendusel oli ka seda võimalik näha lihtsalt , seal on grimm peal , et nii hull ei olnud , onju . aga tegelikult oli , ma olin paras omadega ikkagi päris läbi ja see oli näost näha ka . okei , no vot , nüüd võib korra , minna ka selle peale , et noh , et sa oled ikkagi sellise mõnusa üh, huvitava , ma arvan , maailma jaoks huvitava ja priviligeeritud eriala inimene mm . -hmm. milleks on siis näitleja mm . -hmm. sa oled , ma , ma arvan , et sa oled Eestis väga kuulus näitleja , võiks üle, nii öelda nii-öelda kindlasti nagu A-kategooria näitleja . et , et sa tõmbad inimesi kinodesse , teatritesse , igale poole et vot , vot , vot selles rollis ka nüüd olles , et sul on selline eriala , sa saad kehastuda elu jooksul mitmeteks teisteks inimesteks mm , -hmm. et kuidas su enda nagu selline , ütleme nagu sellise näitleja poole professionaalsuse protsess on üldse selle karakteri leidmisel ka selles mõttes , et kas sa oled mänginud .

mõnda karakterisse seda sisse panna ja , ja , või siis mõni karakter äkki dikteerib sulle mingit muud , äkki annab sulle midagi juurde , mingit paremat nagu lahendust Jah. või ühesõnaga , kuidas sa just professionaalsel tasemel seda oled kasutanud Jah. või kuidas see on kasutanud sind ? absoluutselt on , see , see on , see on kindlasti nii , et kõik elukogemused aitavad sind laval ja kaamera ees , see on täitsa selge . ütleme , et , et kui Lembit Ulfsak kuuekümne viie aastasena lihtsalt seisis kaamera ees , rääkimata sellest , et oli lihtsalt väga andekas filminäitleja mm . -hmm. aga , kui ta lihtsalt seisis kaamera ees ja ei teinud mitte midagi , siis meil oli kõigil teda põnev vaadata mm . -hmm. aga kui kahekümne aastane noor näitleja seisab kaamera ees , olgugi , et ta on andekas , siis teda eriti huvitav vaadata ei ole ja selles ongi vahe . Mm -hmm. ja et et inimese elukogemus mida või see kahjuks on jah niimoodi et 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 mida mida rohkem sa elut peksa saad , seda huvitavam sa lavali kaamera ees oled . nii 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 see on , sa tahad neid kogemusi , see on iseasi eks . aga aga see nii see kah kahtlemata on , et kui ma vaatasin mõnda filmi , no ütleme vehkleja filmi mm . -hmm. kui ma seda esimest korda vaatasin , siis ma siis esimene mõte oli see , et et vaata mu pilk on muutunud . <laughs> mu pilk on muutunud võrreldes varasemaga mm -hmm. ja see on tõsi jah mm -hmm. ja ja siin ongi see vastus sulle et et noh selline töö see on ega ta nüüd vaimse tervisega <laughs> hu huvides võibolla nii väga ei ole onju see näitlejaks olemine , see , see eriala , see , need aastad , mis sa oled seda teinud , see kõik , see tehnika iseenda , tead , nagu ümber kehastumiseks ja see erinevad su enda rutiinid , su enda tehnikad , kõik , kõik , kõik selle hulgas . et mul on psühholoogina selline tunne , no ma olen töötanud samamoodi oma viieteist aasta jooksul isegi üle tuhandete inimestega , et et kas , mul on selline tunne , et erinevate erialade poolt , et nagu loodud inimesed , noh , et , et see , see su töö teeb sind natukene selles , kes sa oled . loomulikult sul on suurem osa nagu geneetilise kaasa antud , aga sa , see töö ikkagi vormib su mõtlemist , su enesekontrolli , su sellist positsioneerimist ja , ja ka elufilosoofiat natukene . kas näitleja eriala võib olla ka mõnes mõttes tead nagu annab inimesele teatud tugevuse iseendaga tulla toime , kas näitleja eriala võib olla kuidagi ene- , eneseterapeutiline ? jaa , kindlasti võib . seda ma olen tunnetanud ja tajunud korduvalt . minu sõber Andrus Vaarik on öelnud seda mitmel korral , et , et me näitlejad oleme üldiselt sellised parajad äpud ja ei tule oma eluga väga hästi toime . ja , ja laval me saame , aga laval me oskame väga hästi toime tulla . ja mul , mulle tundub , et , et noh , mõned , mõ- , kindlasti mõne , mõningate eranditega , aga see vastab päris hästi tõele ka ja , ja neid rolle , mille puhul ma tunnen , et , et ma valan midagi välja või saan endast , saan endast miskit välja , on olnud väga palju . ja kõige , kõige raskematel ja traagilisematel hetkedel olen ma ju ikkagi paratamatult olnud laval või kaamera ees ka . ja need on mind aidanud alati . kõik mm. need , kõik need kõige keerulisemad hetked mm, on lavalolek selline puhas puhkus ja mm. ja ma etenduse lõppedes ma olen jälle pisut tugevam ja mm. ja saan natukene paremini hakkama ja ja omal veidral moel jälle võibolla see on vastuoluline inimeste jaoks kes näitlejatöömehhanisme ei tunne ja ei tea et et kui Albert jäi haigeks see kestis aeg kuni surmani oli poolteist aastat siis sellel perioodil ma mängisin ühte kõige traagilisemat näitemängu , mis on üldse ajaloos kirjutatud on Eugene O'Neali Pikk päevatee kaob öösse . Merle Karusoo lavastuses oli see . ja see , need olid äh, õnnehetked , kui ma sain , sain sinna lavale ja seda mängida , kurat hästi mängisin ka mm -hmm. Ko . kohutavat alkohoolikut ja , ja depressiivset noori , noori , noor , noor, noort meest , kellel on tugevad enesetapumõtted mm . -hmm sellist rolli mängisime yeah. no vot ja see see aitas mind väga palju teiselt poolt ta aitas mind mm, tujurikkuja tegemine noh , sellest mm -hmm. ma olen päris palju mitmes intervjuus enne rääkinud ka , et okay. ja , ja see on teraapiline , vastu mm , -hmm. lühike vastus su küsimusele , see on väga tugevalt teraapiline mm . -hmm. aga just see , ma ütlengi , et kas vaata , seesama , et kas näitlemine ise selle , selle tehnika oskamine treenib mingisugust lihast mm , -hmm. mis , mis õpetab sulle enesekontrolli ka no, ? vaat selles ma julgen kahelda okay. . sellepärast , et, et , et ikkagi need probleemipuntrad , mis mind on elus saatnud , mingid kompleksid ja , ja , ja ja mured , mis minul endaga seoses tulevad ikka ja jälle üles , kas või jälle tulles selle vestluse alguse juurde tagasi , et kui on sellised vaikieluperioodid ja , ja mul on aega mõelda , siis näd- , tasapisi need põhilised mm -hmm. asjad , vanad , tuttavad , tulevad ikka ja jälle üles , neid ma küll juhtida ei oska mm . -hmm. Nendega ma küll ei saa tänu sellele , et ma olen näitleja , paremini ja. hakkama , seda ja. ma küll ei usu . me , see läheb kokku tegelikult sellesama pointiga , et ma olen eh, sisekaitsekeemiasse kriisipsühholoogiat õpetades eh, kokku puutunud just eh, päästjatega näiteks mm . -hmm. ja päästjate enda teema on ka see , et , et nad , vaata , tekib kõikidel sellistel eri , erialadel , kes ähm, tegelikult näevadki väga palju suuri kaotusi mm . -hmm. ja me , me räägime surnukehad mm -hmm. , laibataks ju kohutavalt pildid mm , -hmm. et see kõik kuidagi tuhmub professionaalses sfääris mm . -hmm. aga kui see puudutab sind ennast mm , -hmm. siis , siis sa ei , siis, siis see ei ole see lihas . et , et see , vaata , see nagu no, läheb no, , väga , väga konkurentne on selles mõttes . ja , ja ei , ma ei , ma , ma ei oska sellepärast eluga paremini toime tulla , et ma olen näitleja mm . -hmm. ma võib-olla oskan inimesi paremini lugeda teisi enda kõrval mm . -hmm. et ma , ma pean ennast päris heaks inimesetundjaks , kuigi jällegi mööndustega ja ma olen natukene oma , kui ma niimoodi ütlen mm , -hmm. siis ma olen oma upsakuse eest ka karistada saanud , et ma mm -hmm. ei näe inimesi sugugi läbi , nii hästi , kui ma arvan mm . -hmm. aga üldiselt ikkagi see vastab tõele , et ma mm , -hmm. enda arvates ma loen inimesi ja. küll võrdlemisi hästi ja võib-olla tänu oma tööle , sellepärast et ma tegelen igapäevaselt sellise inimese urgit- , inimese kallal urgitsemisega , eks , aga enda puhul ei . me räägime jah , ju praegu jah , kaotustest kriisidest ja me elame ajal , kus Covid alustas või , või tõi mm -hmm. , tõi meie ellu sellise arusaama , et , et kriisid on , on siin , et jääda mm . -hmm. Ukraina sõda , praegu sõda Iisraelis mm , -hmm. eks ju , see kõik on hirmutav , on see kõik on , see on , see hirmutab , ma tahan küsida niipidi seda , et , et , et noh , me oleme siiamaani rääkinud sinu sellistest äh, otsingutest , mis puudutab toimetulekumehhanisme nendel rasketel perioodidel , kuidas iseendaga hakkama saada , seal on mm -hmm. olnud äh, . alkohol , erinevad meelemürgid , eks ju , sport mm -hmm. , eks ju . kui lähe- , kui , kui olulisel kohal on olnud sulle nagu perekond ja selline kogukondlik tugi või sõbrad mm -hmm. , kolleegid , tead nagu kuulumine Võt, kuul pa . paiguta seda kõike mm -hmm. ku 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 kuidagi enda jaoks , kuidas , kuidas see sinu jaoks on ? ilma oma abiga abikaasa toetama ei oska küll näha , et ma saaksin vähemalt rahuldavalt , rahu- , rahuldavaltki hakkama . see on olnud aastatepikkune kooskasvamine ja , ja selle üle olen ma väga õnnelik , sellepärast et me ikkagi teineteist toetame ja ja ka , ka see protsess muudkui käib ja muudkui õpime ja mm -hmm. räägime tihtipeale omavahel ja kõik mured ikkagi lähevad minul eelkõige liisule , sest et mu ema-isa on surnud , muuseas emakaotust sellel samal , selle samale küsimuse juures tuleb rääkida sellest , et , et kui , kui sa kaotad oma ema , ükskõik mis vanuses sa oled , mina olin siis kolmkümmend kaks vähem , kui ema suri , kolmkümmend kolm -hmm. , jah , siis see tühimik , mis tekkis , oli ootamatult suur , sellepärast et ma hakkasin , alles siis ma hakkasin taipama , et , et kui mul on mingisugused tõeliselt suured mured niimoodi , et nutma ajab , siis ikka emme oli see , kellele ma helistasin . Ja, ja. ikka olid emme , sest et meie pojakesed , me oleme ikka memmekad kõik , me oleme kõik mm. memmepojad minu meelest . kes tunnistab seda või kes ei tunnista , aga memmepojad me oleme . ja ikka emmele helistasin ma ja kui emme ära kadus peale selle , et mul oli sügav lein , aga see aspekt , et , et mul ei ole enam seda , seda tuge kellele kõige oma , oma kõige suuremat muret kurta , sellepärast et oma abikaasale sa ei saa kõike kõik, , kogu kandamit kanda , sellepärast et no nii ei saa . jah , suhe on teine . on ju , suhe on teine , sa mm -hmm. ei saa seda teha ja sellest ülesaamine võttis päris palju aastaid , enne kui ma mm -hmm. kuidagi selle olukorraga kohanesin või harjusin . ehk siis emme tugi oli väga-väga vajalik mm -hmm. ja seega selle kadumine mõjutas mind väga tugevalt mm . -hmm. aga ühesõnaga , minu abikaasa Liisu on see , kellele , kelle , kes , kellele toetuda . ja , ja , ja no jah , jah , nii , niimoodi ongi okay. kas on , vot , kui me räägime kogukonnast , eks ju , ja , ja mm -hmm. Punase Risti üks , üks selline noh , mõttekäik ongi see , et vabatahtlikkus , eks ju , inimesed mm -hmm. tulevad appi teistele ja , ja tulevad raskes olukorras äh, välja sellise tead , nagu prosotsiaalse äh, instinktiga , noh , et , et me , me tahame aidata teisi ilma selleta , et me ise saame mingit kasu sealt mm . -hmm. kas oli sul veel ümberringi inimesi või , või kuskohas sa veel tundsid tuge lisaks siis selle, sellele kodu , kodusele toele mm , -hmm. eks ju , mis , mis abikaasa käest said . kuidas kolleegid , kas kolleegid oskasid olla sinu jaoks olemas ? no sa mõtled , kui me räägime leinadest või ja, ja ? jaa , ikka , ikka , ikka oli . ja , ja see oli tegelikult isegi uh, ootamatult uh, suur ja , ja väga liigutav . ma küsin seda teeme ühe korra , mispärast , et ma lihtsalt mitte , mitte sellest mm -hmm. rääkida , vaid sellepärast , et vaata mingis faasis võib olla ka see , et ma ei taha kedagi näha mm . -hmm. et ärge palun tulge , et ja , ja seal on ka mingi oskus mm -hmm. tegelikult tulla ja mm -hmm. olla . absoluutselt , see on väga ja see on . kas, kas sul sellest on mingisugust nagu kasvõi mingisugust mälestust , vaata keegi tuli vaid , vaid niimoodi . on, kes, kes on mõlema , mõlema , mõlemad pidi , mõlemad pidist mälestusi , on neid , kes , kes tegelikult väsitasid , sellepärast et inimes mõnel on see olemas , mõnel ei ole ja ei peagi oskama , selles mõttes need ongi väga äärmuslikud olukorrad . aga oli neid olu- , neid inimesi , kes kohutavalt väsitasid , sellepärast et nad tulid ja hakkasid minu nael nutma , eks ole . ja et see , seda juhtub väga tah- , väga sageli mm , -hmm. ootamatult sageli , see . selles olukorras on päris keeruline olla , sest et sa oled isegi läbi omadega , aga olid neid , oli neid inimesi , kes tajusid olukorda väga täpselt ja see on ainult tunnetuslik , seal ei mm -hmm. saa , minu meelest seda õppida ei saa ja , ja andsid oma , oma toetust väga , väga täpselt , diskreetselt . ja , ja , ja tajusid seda hetke . aga neid , oli ka neid perioode muidugi , kus ma ei tahtnud mitte kedagi näha ja , ja see noh , see on ka üks selle protsessi , protsessi läbimise osa , eks . aga , aga üleüldine , noh , oma sõprade-tuttavate reaktsioon oli väga liigutav mm -hmm. tegelikult mm -hmm. , hästi-hästi liigutav ja see oli selline , kui me üldistame et... . kas sa tahad kedagi tuua välja ? ei taha okay. , sellepärast et võib-olla okay. need inimesed ise ei taha seda yeah. ilmtingimata ja okay. , ja seda , seda ma ei taha . jah , ma olen sinuga nõus , mis puudutab psühholoogilise esmaabi ja mm -hmm. Punase Risti vaimse tervise üks selline arenduspool ongi , milles ka mina seisan , ongi selline , et selle psühholoogilise esmaabi õpetamine , sa ütlesid väga hästi , et see on tegelikult väga-väga keeruline äh, oskus mm . -hmm. ja mõnda , mõndadele on rohkem antud kui teistele yeah, , et seda , seda mõistmist , eks ju , et tihtipeale meid , meid segavad mingisugused enda kuulamistõkked ja enda assotsiatsioonid ja iseenda , tead , nagu mm -hmm. projitseerimine sellesse mm -hmm. kaotusesse , eks ju . et , et selles mõttes nagu Eesti Punarist tegelikult me , me õpetame e kogu , kogu terve Eesti elanikkonnale seda , kuidas tegelikult seda , seda teha , see on natukene õpitav , aga ta toetub väga paljuski jah , sellisele tead nagu päritud empaatiale . ja , ja täpselt mm -hmm. ja päritud empaatia , täpselt nii , sest et ega ma ei pannud endale inimestele pahaks , kes öö, oma parimate kavatsustega tulid , tahtes , tahtes head , aga mm -hmm. tegelikult nutsid ja halasid , et noh kes keda nüüd siin lohutama peab , eks ja ole no, . Nad, nad, nad ei osanud teistmoodi , see , ma tõesti , ma ei süüdista neid , aga see oli mm -hmm. kohutavalt väsitav muidugi <laughs> <Ja>. . <laughs> tead , sa , sa jätad sellise , noh , kui sinuga rääkides , nagu sa ütlesid , et , et , et vaata kõik need elukogemused ja kõik see , mis ta mm -hmm. nagu justkui eh, noh , annab meile mingisugused . tead nagu noh , kortsu sinna , kortsu tänna ja mingisuguse mm -hmm. sügavuse , nagu sa ütlesid , hul- , hultsakeid vaadata , siis mm -hmm. me nägime nagu nii palju lihtsalt sellest lihtsalt seisis mm . -hmm. et , et sa jätad ka sellise väga nag vaata , vaata siin inimesed ajavad segamini ühte asja , et siin on , et tihtipeale räägitakse seda , et , et , et mida rohkem me oleme kaotanud või , et nagu läbi elanud , seda tugevam me oleme , eks ju , et noh , et , et mulle meeldib psühholoogil alati öelda , et seda tuimemad me oleme mm -hmm. . vot nende asjade suhtes , et see ei tähenda , et me oleme teiste asjade suhtes tuime tui, , tuimed , eks ju mm , -hmm. et samas , aga sa jätad ikkagi oma sellised , et nagu , vot selle võimekusega võib-olla see on sul jah geneetiliselt kaasa antud , võib-olla see on sul selline erialaline professionaalsus , võib-olla sa oled inimesena lihtsalt üh, terviklikult selline , et see on analüütiline võime kõike seda nagu mõista , eks ju , ja praegu kuhu sa oled jõudnud oma vot selle , selleks hetkeks nagu hea , hea sellise tugeva nagu inimese mulje . no nii ja naa no, , jällegi , eks, eks ole , ma ütlen , minu abikaasa vaidleks vastu sellele kindlasti . ja mm , -hmm. ja , aga eks ma üritan muidugi selles mõttes , et kuidas ma ütlen , ürita jääda heaks , ürita jääda lihtsalt alati üritada jääda heaks ja südamlikuks , see oleks minu meelest elus reegel number üks . sest et nüüd neljakümnendate eluaastate alguses ma tajun aina rohkem seda , mille puhul ma ütleme kümme aastat tagasi veel olin väga hinnanguline ehk siis kibestumine kui niisugune . kibestumine kui nähtus on minu meelest selline vaimne surm kui seda vanemate inimeste puhul mär- , kui ma märkan , siis on mul alati väga kurb , sellepärast et see on selline mm, noh , selliseid uh, suukriips mm -hmm. ja kõike teadvad mm , -hmm. kõike kontrollivad ja , ja üsna sellises väga tugevas kaitseasendis pidevalt uh, kulgevad inimesed . noh , see on selline kibestumise tunnus , et see on , see on üks väga kurb nähtus , minu meelest on see vaimne surm , ma nimetan seda ise mm -hmm. niimoodi ja , ja neljakümnendate eluaastate alguses , nüüd ma hakkan aina rohkem mõistma seda kibestumist kui nähtust . sest et selle , selle ligi hiilimine on üks äh, äh, väga kiiresti kulgev äh, , kulgev asi , kui sa , kui sa seda ei äh, , kui sa sellega teadlikult ei tegele . ühesõnaga , igapäevane elu annab meile kibestumiseks väga palju toitu jah , pidevalt ja pidevalt ja heaks jääda , empaatiliseks jääda , naiivseks , heas mõttes naiivseks jääda ja mm , -hmm. ja , ja heauskseks elu suhtes mm -hmm. on kõik unelmus raske , väga-väga-väga yeah. yeah. raske , sest et kõike muud toitu mm -hmm. antakse palju rohkem . seega see nõuab teadlikku enesehäälestamist ja teadlikke otsuseid mm . -hmm. ma üritan seda teha . võib-olla see on see , mis , mida ja. sa mida sa arvad ennast nägevat , kuigi ma ütlen , et arvad ennast nägevat , sellepärast mm -hmm. et ma ütlen veelkord , et mu abikaasa kindlasti vaidleks mulle vastu mm , -hmm. alles eile ta nägi sellist, sellist ja, mm -hmm. , niisugust mossi siia , mossi siia torisevad ja tusatsevad , mis mind keegi ei taha ja mind , mina vist ei kunagi enam ei mängi kuskil ja sellist mm , -hmm. <laughs> sellist yeah. parajat torisevat toitud , noh , see tuleb ja läheb , noh . eks meie lähedased vist näevadki neid, meid no midugi, väga , kõik , kogu , kogu, kogu koloraaži , eks ju , ütleme siis niimoodi <laughs> yeah. selles mõttes , jah , et . ja ma olen talle imetänulik , et ta ikkagi suudab seda veel kuulda <laughs> . Yeah. aga , aga ma , ma tahan sind tänada , Märt , ja ma arvan , et sinu enda sõnadega me tegelikult tänase podcast'iga vaikselt lõpetame . ja need sõnad ongi , et üritame olla . head . üritame olla head . üritame , jah ja ma arvan , et see on , see läheb kokku ilusti Punase Risti tegelikult äh, eksisteerimisega ka , et , et ja need inimesed , kes on Punases Ristis ja üldse ja ongi toaegsel tu, raskel ajal , ka üritavad olla head . ma usun ka , jaa . aitäh sulle , väga meeldiv oli . väga meeldiv oli .